Eri ririkuheebwa Lay Canon Black Edward, nibagira ngu Abel atakafiire akahamba eitaka eri eryabaire riri ery'omuruka obwo arikushenya ekiteehurizi ekyabaire kyombekirweho kirikuhwera abantu. Hati tuhurize emyaka 30 Rwakajara tumusingire emirundi eshatu twine jajimenti ishatu. Mbwenu hati obunaku hati akaremera omu muruka gwaitu. Hati baija baateereza akakorido baagira ngu tube niho twaguma nitukiikira. Rwakajara yaafiire, omukazi we yaakinga eitaka ry'omuruka ryona. N'okureeba nimureeba oku barihingire. Aba nibagira ngu bahurize n'ab'amaka aga okuheza emyaka 30 ngu kandi obwe bamusingire omu kooti emirundi eshatu ngu nangwa baahika n'aha kubaheereza akakorido k'eitaka ngu babe niho baaguma nibakorera emirimo yaabo ngu kwonka nako muk'omugyenzi akaija yaakabiihaho ekireeteire baasharamu kwebuuza aha beebembezi ba disiturikiti eki baakozire ebiro 11 by'okwezi okwakashatu omu mwaka ogu ngu babahamize ngu nibaija kwija ebiro 12 eizooba erya nyomwabazyo ngu kwonka Abantu ku babategyereize baabura, nikwo kwekoramu omurimo ogw'okuyonja eitaka ry'omuruka gwabo bakatemagura orutookye orubaire ruriho. Yaasheenya latrine z'omuruka. Omu mwaka gwa shanjura mukaaga twayombeka ekiteehuriza nakyo yaakisheenya, yaatwara amabaati ga diipu. Eki ekibira. Naitwe twakikingira kikahingwa abaana ba niyo. Omwe bakaba nibamweta Salifu Gufuubu ariho niwe chairman LC2. Ondiijo bakaba nibamweta Rashidi Bagashakafu. Beitu we omwe aha beebembezi b'abantu aba, Mugabi Henry naagira ngu eshonga egi yoona erugiriire aha kubura kw'abeebembezi okuruga aha disiturikiti ngu ahabw'okuba Bakabahandiikira ebaruha ey'okubahamiza ku batarikuza okwehandiikisa omu kitabo kya NRM Yellow Book baaba batabandize kutereeza enshonga zaabo. Itaka baagira ekiniga, ku baagira ekiniga baatema orutookye rwona ahabw'okuba bari abantu nka 15 so nikyo murikureebera aha rwona orutookye oku rurikushusha abataka nibo barutema kwonka mbwenu omuruka gwabo ogwamara emyaka 30 omu kooti. Kandi kooti etakwenda kusharamu ngu omuruka bagubagaruze, tugusingire emirundi eshatu judgments tuziine kwonka zoona ezo kooti tihaine ekyasharire. Mbwenu abataka bagira obusungu bwingi ahabw'okuba baaba nibasapotinga movement nibenda ngu NRM egumeho kwonka ku babaraganise kwija eizooba eri abeebembezi ku baabura nabo abataka bagira ekiniga kandi ku bagira ekiniga nikwo kutema orutookye ahabw'okuba nibenda eitaka ryabo. Abataka kandi aboorekire obutashemererwa ahabw'okubura obuheereza burungi Nk'abandi bantu, nabo bagizire ngu obwahati batwire nibahagira NRM ngu munonga ngu mbwenu n'ahabw'ekyo aha murundi ogu ngu akaruru nikabaasa obutabaho ahabw'okugira ngu babonabwine n'eshonga zaabo. Musitaka Sarongo, ndi enzaarwa ya Karihira, ndi enzaarwa ya Mbogo, ndi enzaarwa ya Kazo. Eky'obusaasi nyowe ekirikunsaasa naitwe Mbogo twena n'obutagira muruka. Omuruka titugugira, abandi baine amarwariro, abandi baine entunguuka mbogo titugira ntunguuka. Ekyaturemiise n'eki, gavumenti terikutufaho, amataka gaitu nibaganyaga, titwine gavumenti. Hariyo na diipu ahansi, tukaba tutwara ente tuziiha owaitu kuri ahansi tuzitwara tugyenda omu kyandagazi, omu kyandagazi tugyenda twozya ente ahabw'okuba diipu ekaba eri eya gavumenti eri guri omuruka gwa Mbogo. Bantu boona tukateerana turikwozya. Mbwenu ku twizire ahagati aho titurakimanya ahabw'okuba tukaba turi abaana bato, omuruka gwaitu twareeba ebyatsigara ebizimbe baatandika kubishenyura ngu manya Rwakazara atwire omwanya, twebuuza omwanya gukagyenda guta? Ahabw'okuba tukaba nitwesipekitinga ngu abeebembezi ababaire bari aha kakiiko aho nibaza kutudifendinga. Aba bagarukire baayoreka okwetomboitera pooriisi ahabw'okushanga ngu bakwatsire bataahi baabo obwo bagumize ngu tibaine mushango nikwo kujumirira abeebembezi baabo ahabw'okuremwa kutereeza eshonga egi emazire obwire buraingwa. Twine amaani g'okwenda omuruka gwaitu naitwe tukatunga purojekiti. Ekikunsaasa munonga n'okushanga ngu Mbogo nk'omuruka nibagyeterera Mbogo nk'omuruka kwonka etaine muruka. Tinkumanya eka neebaasa kubaho eta etaine nju kandi etaine n'ey'okuraara kwonka ogira ngu eine eka, eine abaana, eine buri kimwe kwonka etaine baana. Ori mukuru w'entebe y'okubanza, Bizimana Denis agizire ngu abataka bakasharamu kuboneza omwanya gwabo kwonka nku babaire bari aho bareeba pooriisi yaija yakwata abantu bana abarimu abakazi babiri ahamwe n'abashaija babiri. Bo eitaka ry'omuruka rikatwarwa omushaija ou barikweta Rwakajara yarinyaga ryaza omu kuhozibwa, okuhoza omushango tigucwibwe ryamara emyaka. 27 biri omu misango. Mbwenu abataka ba Mbogo boona baagira ngu omuntu oriya owatwire eitaka ryabo tibakwenda kandi harimu na toyireti harimu na diipu baazamu baaza kuboneza omwanya gwabo. Nikyo abataka ba Mbogo boona aba Mbogo muruka nikyo baakora kwonka ku naaba ndi aho niiza naanye naabugana pooriisi ekwata abantu ba seero yangye. Abakazi babiri n'abashaija babiri barikugyenda omu muhanda omu ruguuto baabakwata baabatwara. Enshonga z'okutwarira amateeka omu ngaro ziizire nizeyongyera omu nshumi nkye ehingwire eki abeebembezi barikweyongyera kujumiirira omu disiturikiti ya Kazo. Amakuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV omu.